Hi guys, good morning. Welcome to my new vlog. Hindi akata karon di sa Plaza Independencia aron sa pag-exercise. Relax ta karon diri guys. Indot kayo ang palibot. Medyo sayo pas kabuntagon. Pero ang busy sa adlaw nito nga na guys. Sana ni siya kamanindot kayo nga pananaw. Oh, nag-exercise diri guys nga kaon mga foreigner o Pilipino nga instructor. Indot kayo guys nga palibot sa kabuntagon. Hi guys, welcome to my new vlog. And don't forget guys to subscribe to my YouTube channel. Indot ni diri guys. Din indot nga pag ehersisyo ang pag-practice o arnis guys. Usa ni ka pariner nga gustong mag-cut-on og arnis diri sa kuan sa Sugbo. Ang iyang instructor mao sa ka Pilipino. So ni-focus ta kadiyat diri guys kay medyo makalingaw ni ang ilahang mga aksyon nga gibuhat. Ang paghatag og instruction ngadto sa foreigners guys unsaon pag attack or defense. So usa ni siya ka manindot og makalingaw kay nga exercise. So let's go guys, tan-aw pa ta diri sa mga manindot nga talanawon guys. Og diha po diri mga maintenance nga kanunay gahatag og kalimpyo pinagi sa pag-monitor kada adlaw guys sa ilahang mga area of responsibility o asa sila mag-trim sa mga tanom, manglimpyo. So nindot kayo ni guys. Balik na punta ning garnis guys. Diri ko dapitan nagkuan guys kay medyo bugnaw guys ba. O dili kayong makuan atong maplastar sa init. So dinhigod sa Cebu guys na pasikat manig maayo ning klasiha sa martial arts ang kuan guys. Kaning arnis pasikat ni siya sa 12 Paris nga ang founder po nila si Kakoy Kanyiti. Karon daghanan ni tinun-an siya guys nga nikatap na gani ni sa tibuok kalibutan guys.
Thank you guys for watching. Please like and share and subscribe to my YouTube channel. Have a nice day.